Оцу ялсаманеш чохь уггаре лахара долуш долу дарж, иза хӀун ду? Уггаре лахара долуш долу ялсамани чуьра дарж. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь АллахӀе дехнера цо: «Я Рабб, оцу ялсамани чохь уггаре лахара долуш долу стеган дарж дийцахьа шена». АллахӀ Дала аьллера: «Я Муса, иштта цхьа лай ву-кх шен, ша тӀаьххьара оцу ялсамани чуьра хьавалор волуш. Цхьа еха зама жоьжахати чохь а яьккхина, цу жоьжахати чуьра арабохур болуш цхьа нах бу, ийман диллинчара, Дела цхьаъ винчара. Дела цхьаъ вина а волуш, цкъа а кху дуьнен чохь дика хӀума дина а воцуш, я ламаз дина а воцуш, я марха кхаьбна а воцуш, я хьаж дина а воцуш, я цхьана стагана сагӀина хӀума делла а воцуш, я цхьана стагана, бусалба стагана гӀо дина а воцуш, и Дела цхьаъ вар доцург, кхин шеца цхьа а хӀума а доцуш волу стаг а, оцу даккхий хир долу къинош царна жоьжахати чу дӀа, иза а царна Дала арабохур бу. Мискъала зарратах шен даг чохь ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу ийманах хӀума хилларг, ялсамани чу, жоьжахати чуьра ара а ваьккхина. Дала хьовса цуьнан масал муха дала: «Я Муса, оцу жоьжахати чуьра тӀаьххьара ара а ваьккхина, оцу ялсамани чу тӀаьххьара чувуьгуш волу лай ву-кх шен иза. И валор ву-кх ша, оцу ялсамане герга долуш цхьа дитт бу аьлла. Оцу лайно эр ду-кх шега: Я Рабб, хӀокху дитт бухе вахийтахьа ша. Кхин совдаьккхина хьоьга доьхур дацара ша, оцу ӀиндагӀе кхачийтахьа ша». Дала: «Дика ду хьуна, и ӀиндагӀ кхачаме ду, ша вохуьйту-кх хьо оцу ӀиндагӀ бухе. Оцу бухара хьаладолуш татолах хи мала, и хи а мала хьайна, оцу ӀиндагӀ бухахь а, цунна тӀехь кхин ма дехалахь». Делахь Дала цунна бехказло а елла, цуьнан цу адам долуш долчу хьоле а хьаьжна. Юха и стаг вогӀур ву-кх боху. И хи а мер ду цо, оцу ӀиндагӀ кӀел хӀуттур ву, дӀахьаьжча цунна оцу ялсамане неӀарш гур ду: «Я АллахӀ, оцу неӀаре вахийтахьа ша». «Дика ду, ахь ца элира кхин доьхур дац, ша-м хьуна узур, бехказло елла хьуна, хьавола тӀаккха неӀаре». НеӀаре хьавогӀур ву иза. Цига чохь долуш долу аьзнаш хезар ду цунна. Оцу ялсамани чохь хьурул-Ӏийнаш, бесар лоькхуш йолу эшарш хезар ю цунна. ВаллахӀил-Ӏазим, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, оцу чохь долуш долу аьзнаш а, оцу чохь долуш долу хазаллин нур а, тахана хьан долуш долу адам дагана и хӀума хаа делчахьа, бӀаьрг негӀар туху сахьтана лийр ма вара и стаг, ла ца до. Дала оцу стаге ша ялсамани чу вохуьйтуш, цуьнан ницкъ кхочуьйтуш бацахьара оцу тӀехь, ла адаме лалур ма дацара, оццул хазалла ма яцара чохь. Оцу чохь долуш долу и хаза аьзнаш, оцу хьурул-Ӏийнаш лоькху эшар, оцу мехаш, ялсамани чохь хьокхуш цхьа дай мехаш хир ду, хьо шелварна а доцуш, я вахвешна а доцуш, хьуна Ӏеткъаш а доцуш, оцу мехаш хьуна хьан лерган там болу эшар ду. И эшарш хьан хезар ю шен лайна боху. Я АллахӀ, цу чу вахийтахьа ша. Ша чу вохуьйту-кх хьо, шен лай. Чу гӀо эр ду ша оцу лайне. Оцу ялсамане ша чу гӀур ву. Оцу ялсамане чу ваьлча: «Я АллахӀ, массара шай-шай даржаш хьаэцна кху чохь, шена дуьйцу кху чохь меттиг». ТӀаккха Дала ша оцу лайне эр ду-кх боху: «Хьо тӀаьхьа Ӏийна волуш волу хьо дуьне, и дуьне доккхаллица, и ша ма-дарра и дуьне дӀаделла волуш волу дуьне паччахьна деллачул паччахьалла, оццул мулк хьайна паччахьалла делча тоьу хьуна ялсамани чохь?» Тоьур дара шена, я Рабби. ХӀокху дуьнен чохь, хьажалахь, хӀокху дуьненан паччахьий бан а бац хьуна, хӀара дерриг а дуьне карахь долуш паччахь. ХӀора а шай-шай меттигашкахь къаьмнаш тӀехь паччахьий бу. ХӀара дерриг а дуьне шен го баьккхина долуш долу халкъ царна, хӀокху чохь долчу хӀуманна царна дуьненан паччахь хӀоттийча муха хир дара? И ша долуш долу, оццул долуш долу паччахьалла делча тоьу хьуна аьлча, уггар тӀаьххьара ялсамани чу валийна ву иза. «Радиту, я Рабб, реза ву ша», боху иза. АллахӀа хӀун боху цунна? И ду хьуна. «ومثله، ومثله، ومثله، ومثله», бохуш, АллахӀ Дала и саннарг ду хьуна, и саннарг ду хьуна, и саннарг ду хьуна. ПхоьазлугӀа Дала и саннарг ду хьуна аьлча, юха а мохь бер бу-кх цунна, кхин сов хир хир ма дацара аьлла, «Радиту, я Рабб, хӀинца-м реза ву ша», аьлла. Мелла а сиха оцу шен Дала хьалуш йолчу меттигана тӀекхача, оцу метте дӀахьада сихвелла, Дала пхоьазлугӀа аьллачу хенахь, реза, «Радиту, я Рабб, реза ву ша», боху цунна. Дала хӀун боху цунна? Реза ву хьо шен лай, ву ша реза. И санна кхин 10 ду хьуна. И санна кхин 10 ду хьуна. СубхьаналлахӀ. Пхи уза дуьненан паччахь санна кхин 10 уза. 50 дуьне карахь долуш волу стаг санна, мулк, дарж ду-кх, тӀаьххьара. тӀаьххьара, уггар тӀаьххьара ялсамани чу воьдуш ву. Жоьжахати чуьра хьа а ваьккхина. Мискъала зарратал ийман шен даг чохь хилла тӀаьххьара ялсамани чу воьдучун куьцаш ду шу. Оцу меттехь цецваьлла и стаг, Дала боху, шиъ хьурул Ӏийн ю-кх хьуна дуьхьал йогӀуш. Оцу хьурул Ӏийнех тамаш бина: «Я АллахӀ, шена делла долуш долу хӀума хӀокху ялсамани чохь цхьанне деллий те?» аьлла хетар ду оцу лайна. Шена делла долуш долу ницкъ, шена делла долуш долу ниӀмат хӀокху ялсамани чохь шен дехьа даьккхина кхин цхьанне хир дац-кх аьлла, оцу тӀаьххьара лайна моьттар бу-кх шен. «ولك ما اشتهت نفسك», тӀаккха боху боху. «ولذت عينك», АллахӀ Дала боху цуьнга оцу лайне. Цул тӀаьхьа хьан дегӀан лиънарг ду хьуна, хьан бӀаьрг кхетта и хӀума делира сан аьлла, хьан дага теснарг ду хьуна. Оцу лайне, тӀаьххьара чу ваханчу. СубхьаналлахӀ, Муса, Ӏалайхиссалам, цо тамаш бинера оцу балхах. ТӀаккха Мусас боху: «Я Рабби, оццул тӀаьххьара ялсамани чу воьдуш волу стеган дарж и хилча, кхин лакхарчеран хӀун ду дарж, цул лакхарниг дийцахьа?» Хьажа, оцу тӀаьххьара чу воьдучун даржах вай хьекъал тӀекхиъна а доц, Мусас хоьтту кхин цхьаъ лакхарниг дийцахьа. АллахӀ Дала боху: «Я Муса, и даржаш ша дӀакъевлина ду хьуна тӀе бухуртахь. Цул лакхахь долу дарж хьан дӀадийцича, хьан кхета хьекъал дац шуна, вай тӀе а кхуьур дац шуна. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Я Муса, уьш ша дӀадийна ниӀматаш, ша шен куьйга Дала ша кхоьллина ниӀматаш ду уьш, цхьанне бӀаьргана гина дац уьш, я Муса. Цхьанне лергана хезна дац уьш, ша кийрахь дог долуш кхоьллина, ойла ечу хӀуманна дага тесна дац ниӀматаш. Хьуна мел дукха ойла йича, хуур дац.